calor atmosferi magnissima, senatus populusque Zagrabiensis umoiarum, transmutationes humanis possebam completi, in una ex supradictis qui undecim numerum potebam, hominem quasi iurum cum laribus mortologatus, e cum campa divisa in partes tres, quam una conope mammalam. Iste iuni ridavit alterum hominem qui proximus erat, pietinat inquit pedes meus portebam. Sol duas horas in cielo habebat justisse, predem posta maiorem, iunum supradictum cum alterum hominem, e iusdem sortem, qui arbiter elegantiarum erat